Ćao Ana, ljubite baka, ajde da skupimo balone. Gledaj kako će baka da skupi balone što si igrala, to su tvoji baloni. Teško me, imaš šta? Evo šta ti baka naradi. Dođi bre što si težak. To se... Au! Ne mogu, Ana, pucaj me. Ne, sad ću da pivam koji je mekan. Ovo nisam to planirala. Ana, evo 3. Uspela baba. Ljubite baba, što mi je žao što nisam bila tu. Ne mogu da prežalim i prebolim. Evo, baba će da ih zašije da budu veliki kad dođeš. To mi jeste poenta, ne možeš ti da registruješ šta može da te snađe. Evo. Joj, samo da ne ubodem neki iglom pa da skočim, a to ne želim. Ne mogu, Ana. Sve to puca. Evo, nešto sam ti skupila. To će baka da ostavi za tebe. Idemo da vidimo šta imaš od igračke. Vidi tvoj alo što je ostao tu. Vidimo šta je bakina devojka gledala sad kad je došla. Evo! Što si mi ugasila? Cigarom si to. Nisam. Pogledaj, nema mi balona. Poispadali. Evo ti, Ana, tvoje baloni. Neki tu, kod ujke. Ovo ćemo ovamo. To je za ono super. Samo ti. Mir, budite dobri. Ovo je lopta. Anuška, ovo je tvoja lopta. To nije balon, nosimo kod igračke. Ljubite, baba. Ovo je tvoja kuca. Ide tu, evo tvoje kućence. Baba ne ume da ga vodi kao ti. Vidi, hop. Macu ćemo da ostavimo ovde, neka uživa. Macu, budi dobra. Tako da ti vidimo okiće. Deda Mraz bez glavu, pa nema veze. Evo ga, ceo.
ide u kutiju. Anuška, namesti ti kad dođeš. Evo, igračke. Ovo je tvoje, sve je ovdje tvoje, bakine. Tu ima balona. Tvoja igračka, evo ti ovdje u kutiju. Evo tvoj radio. Evo računaljka tvoja. Šta ima tu ispod? Evo ti loptica. Evo još loptice. Jelka. Ne znam da li si je vidjela, mi ćemo da stavimo ovdje. Ovo je neka igračka, ni ja ne znam. Evo, zvezda. Evo, tvoj biserčić, mogli su da ti daju da poneseš. Nema veze. Igrat će se baka s njim. Evo, naočare, duša bakina. Ovo su tvoje. Mnogo te voli baba. Sunce bakina. Da vidimo šta ovdje ima. Evo tvoja mutilica. Baka će da ti čuva. Baka je smotana, zato ti umeš. Evo. Tvoja olovčica i mutilica. To će baka da ti ostavi tu. Vidi ovu maminu krpicu, kad je bila mala, samo ostalo parče. A vidi lijepo gdje da mraza, to približi ko da vidi dobro. Ukrupno. Vidi kako je lijep, to je Zanu zvezda. Evo dušo mesec. Mesec, vidi. Ovdje ima ptičica, vidi kako je lijepa. Ona te čekala. Evo ga grožđe. Evo opet listić, cveće. Čekaj da upalimo jelku. Da vidi Ana bolje. Šta ima? Evo, prže malo. To ti nisu upalili. Malo sam ljuta. Ja mislim da je to radilo. A? Ja mislim da je to radilo. Radilo, ali ne tako brzo. Vidiš, to je sporo. Ovo je trebalo zadnje. Evo bak. Jelku da pomeri. Evo Ana. Vidi Ana kako mi je lijepa. Bakina duša, baka je obožava. Viš obraščići Anina. Medenko baki. Evo, paradajz ujki. Deda Mraz ti šalje puno poljubce, vidi ga kako je lijepo, zvezdicu. Stavit ću, evo ga pile. To je tvoje malo pile. Stavit ću tu. Evo ti tvoja torbica. Evo ti i kocka. Malena kocka, to si je trebalo da poneseš iz početka ovog glava.